IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indauluan ti gobyerno munisipal ti Paoay, ti pan nakaibunong dagiti Seedlings itinyog nga inted ti Philippine Coconut Authority wenno PCA kadagiti naduma-duma a barangay iti munisipyo iti Paoay. Babaen iti agtultuloy a pinagtitinulong ti PCA ti gobyerno munisipal ti Paoay ken dagiti barangay. Agtalinaed ang naikumit ti munisipyo ang mangyiyasideg ti tulong iti agrikultura kadagiti lokal a mannalon ken mangsuporta kadagiti kanwat ang mangitandudo iti produktibo na talged ken naandur a komunidad iti agrikultura. Paset paylaeng daytoy iti agtultuloy a suporta iti panangitandudo iti panagpapintas ti aglawlaw, panagsagana ken kolektibo a pagbiagan ti entero a munisipyo iti Paoay. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.